Occitana! Viva Occitània! De forteresse royale, nous avons décidé de lancer à la suite une campagne, d'abord par des articles de presse, c'était au printemps, été 2025. Nous avons fait une réunion publique à Narbonne, à l'Ostal Occitan, haut lieu de la culture occitane à Narbonne. July the 18th, 2026, some 50 French activists gathered in Quéribus, in the south of France, not too far from Carcassonne and Perpignan, to protest against the renaming of the southern medieval castles, which had always been known as Cathar castles. On ne doit pas remplacer la croix occitane par la fleur de lys. Je suis président de l'Écologie Autrement. L'écologie et le mouvement écologiste indépendant est fier d'être avec vous. Historiquement, le mouvement écologiste politique, The French authorities have suggested royal fortresses instead, much to the dissent of the locals. De vos forces, vos forces autonomistes, vos forces quelquefois indépendantistes. Ce combat, il est assez long quand même. Et là, nous, on avait déjà dit à Carcassonne, c'est quand même Those strongholds belonged to the southern counts and only became French after the Northern Crusade led by Simon de Montfort and the Battle of Muret near Toulouse in 1244. Notamment celle-ci qui a été décidée sans notre avis, qui a déjà été affichée, on a vu quelques panneaux, sans notre avis finalement. Écoutez, le combat doit continuer, ça c'est encore une phase du combat, parce que bientôt, à ce train-là, bien que nous, nous soyons à la base, et on a réussi à faire appeler la région Occitanie, ça c'est une victoire énorme, celle-là, ils ne pensaient pas qu'on allait réussir, mais dans notre stratégie, on a gagné. Et ben, avec d'autres stratégies, croyez-moi, on gagnera de nouveau, et surtout, restons occitans, et au fond de moi, forcément, je suis cathare. Un còp mai, los colonizats que sèm venguts. Denonciam la mesa al rebut de la denominacion Castèls Catars, mondialament coneguda. Denonciam la confiscacion d'un pan de la nòstra istòria. Denonciam aquel negacionisme. Denonciam aquela cultura de l'escafament venguda del nòrd. Enfin, denonciam la consacracion del roman nacional francés. Fasèm omenatge a las victimas, pas als borrèls, pas als borrèls! Acceptar aquela apellacion es acceptar la supremacia del nòrd sul sud, es acceptar la supremacia d'un país sus un autre, es acceptar l'egemonia de França sus Occitània. Nosautres tanben, coma los nòstres The change of the phrase Cathar castles into royal fortresses is a dramatic change in official history and the betrayal of the heritage transmitted throughout the ages to the present day. The petition, which is currently going on, has gathered some 10,000 signatures so far. Del lenhièr de Vilaroja, Termenés, tot pròche, que consumís eternalament lo darrèr perfèit catar, Belibaste. Respècte. Respècte. And it is just the beginning of a long fight to re-establish the truth. Es lo panatòri del sègle! Es lo panatòri del sègle! C'est le casse du siècle. Uèi, a Querbús, sèm aquí, aicí e ara. Sètz belèu lo gra de sable dins l'engranatge. Coneissètz l'efèit parpalhon, l'effet papillon. Lo batament d'ala d'un parpalhon a Querbús pòt aviar una tempèsta en Corèa del Sud. Denonciam aquela apellacion innocenta. Digam-o ambe tota nòstra fòrça, cridem-o del fons del còr, del fons de la garganta: Non a las fortalesas reialas! Non a las fortalesas reialas! It is not just a matter of words, It is much more than that. Visca la nòstra istòria! La gardarem! Visca la nòstra identitat! And will go on. Visca la nòstra tèrra! Visca Occitània! Visca Occitània! Visca la libertat! Visca Occitània liura! Quand lo boièr ven de laurar, quand lo boièr ven de laurar, planta son agulhada. Ai, o, u, planta son agulhada, tròba sa femna al pè del fiat, tròba sa femna al pè del fiat, trista, desconsolada.